Jantın çapakları temizlenmiş hali. Bu çukur bölümlerini doldurup düzleştireceğim. Jantı güzelleştirmeye çalışacağım. Çapaklarını temizlerken çıkan alüminyum tozlarını yine dolgu için kullanacağım. Japon yapıştırıcıyla birlikte. Şu anda görünen 2 tanesi dolgu yapılmış hali. Daha sonra tesviye edip zımparalayıp temizleyip koyacağım. Çok kötüydü. Bayağı kötü sürtmüş. İnşallah güzel olacak. Evet, bana kolay gelsin. Evet, çantamızın 9. kolu ve 10. kolu. 9.'yu yaptık. Görüldüğü gibi üzerine alüminyum tozlarını serpip Japonla yapıştırdık. Daha sonra tesviye yapacağız. Diğerlerini yaptık tesviyesini aşağı yukarı. Son bir işlem daha var. En son temizlik, daha sonra boya. Bu da yapacağımız son kol, 10. kol. 10 kollu çantamızın. Bunun için de alüminyum tozlarını serpiyorum. Yeterince dolgu yaptıktan sonra üzerine Japon yapıştırıcı dökeceğiz. Evet. Yeterince dolgu yaptık. Şimdi Japon yapıştırıcı döküyoruz. Üzerine tekrar toz serpeceğiz. Alüminyum tozumuzdan. Daha sonra çekişte ezeceğiz. İyice sıkışması için, kuruması için. Evet, bundan sonrasında tesviye yapacağız. Son bir elden geçireceğiz. Evet, diğer tarafları kabası alındı. Evet, son bir tesviye ve temizlik işleminden sonra boyamızı yapıp jantımızı kullanılır hale getireceğiz. Hadi hayırlısı. Evet, jantımızın son hali. Güzelce tesviye yaptık. Alüminyum dolgu yaptık. Japonla yapıştırdık. Daha sonra güzelce boyadık. Burada çantam bu kadar olur. Elimden geldiğince temizlemeye çalıştım. En azından kullanılır hale getirdim. Düzleştirdim. Çukurlukları doldurdum. Evet, ufak tefek pürüzler var. O kadar olacak. Benim gibi amatörün elinden de bu kadar gelir. Eminim ustaları daha güzel yapar. Evet, bu kadar.